Sizler menen búgin men Dayvik. Búgingi videoda men Ukrade Roblox oyınına delta qoyıwdı úyretemen. Birinshi náwbette bizlerge Telegram kerek boladı. Telegramǵa kiremiz hám izlewge Dragonik arası ashlap sam TT dep jazamız hám usı akkauntqa kiremiz. Bul jerde delta degen usını júklep alamız. Mende júkledi. Sizler júklep alasız. Hám onı telefonıńızǵa ornatasız. Sizlerde aldınǵı Roblox bolsa, onı óshirip taslawıńız shárt. Bolmasa, sizlerde islemey qalıwı múmkin. Keyin bul Robloxqa kirmesten aldın usı jerde usını копировать qılıp alamız. Endi bizler Robloxqa kiremiz. Kirgennen keyin usınday ayna boladı. Biz ózimizdiń akkauntımızdı ashıp alamız. Keyin bizler Tsunami yaki qálegen oyınımızǵa, bir oyınımızǵa kiremiz. 99 bolsa, 99 kúnge de ol kanalda chit bar. Hámme oyınǵa da chitler bar, kodlar jazıw kerek. Hám bizler Tsunamiǵa kiremiz. Sizler kórgen bolsańız, bayaǵı kodtı копировать etip alamız. Копировать qılǵannan keyin oyınǵa kiremiz. Bul jerde usılay ashıladı. Keyin usınday ayna ashıladı. Keyin bizler keydi basamız. Qaytadan bir basamız. Keyin bizlerdi brauzerge alıp ketedi. Bul jerde bizler usınday jer shıǵadı. Bizler 4 sekund kútiwimiz kerek. Hám dawam ettirish degendi basamız. Sizlerde connect etedi boladı. Bul jer reklama. Qaytadan artqa qaytamız hám qaytadan basamız. Bul jerde hám reklama. Look link degen bolıw kerek, bolmasa islemeydi. Bul jerde bolsa birinshisin basıp shıǵıp ketemiz. Hám ekinshisin basıp shıǵıp ketemiz. Hám tórtewin hám sóytip shıǵıp ketip isleymiz. Hám usı sekundlarǵa qarap kútip turamız. Bul jerdegi kontent qulftan ochish degen ashılıw kerek. Ashıldı. Keyin kontent qulftan ochishti basamız. Bul jerde de 5 sekund kútemiz. Usını basamız, keyin bul jerden shıǵıp ketemiz. Keyin usınday ayna ashıladı. Bul jerdi копировать etemiz. Hám Robloxqa qaytıp baramız. Bul jerden bizler shıǵıp ketken boladı, qaytadan kirip. Qaytadan kiremiz. ashıladı, keyin carry on degen jerge usını qoyamız. Basamız, connect bassaq, bizler usınday ayna ashıladı. Birinshisi bizlerde ózimiz kod bersek boladı. Mına upload degen basamız. Bul jerde ózińiz qálegen zattı qoyasız. Bizler bolsa baǵana копировать qılǵan zatımızdı usı jerge ákelip qoysaq, keyin usı jerde Extract degen bolsa, sonı bassaq, bizlerde ashıladı. Qaytadan bir ayna ashıladı. Bul jerde bizler kórsek boladı, joldıń tezligin qoysaq boladı. Biz ayna ashıp qoysaq boladı. Túsip júre beremiz. Eger biz cunamiden bılay ótip júrsek hám boladı. Sizlerge másláhátim, bılay qoldı qoyamız, qoldı bılay qıysayıp. Endi qoyamız. Boladı. Подписаться basıwdı umıtpańızlar. Давай.